talaga, tatakutin kita gamit puso. Labas ka, aswang! Labas ka, Mandoy! Labas! Labas, aswang! Di ka lalabas, sasapakin kita. Iho, kapag Ito ang aswang. Ayaw mong lamunin ang ilang. Manananggali na aswang gusino. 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 Iho, Manananggali kapag na dumating ang aswang gabi, gusino. Manananggali na mag-ingat aswang ka. gusino. Narito ang Manananggali na iho. aswang gusino. Kapag dumating ang Manananggali na iho, aswang gusino. kapag dumating ang gabi, Manananggali na aswang gusino. mag-ingat ka. Manananggali na aswang Narito ang aswang, ang manananggal. Kung ayaw mong lamunin ng dilim, magtago ka agad sa kubo. Sa kubo. Doon ka lang ligtas. Doon ka lang makakaligtas. Manananggali na aswang gusino. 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 Manananggali na aswang Manananggali na aswang gusino. Manananggali na aswang gusino. Manananggali na aswang gusino. Manananggali na Manananggali na aswang gusino. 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 Manananggali na gusino. Manananggali na aswang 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 gusino. Manananggali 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 na aswang gusino. Kapag dumating ang gabi, Manananggali na aswang gusino. ingat ka. Manananggali na aswang Narito gusino. ang Manananggali na manananggal. aswang gusino. Kung ayaw mong Manananggali lamunin na ng dilim, aswang gusino. magtago ka agad sa kubo. Manananggali na aswang Doon gusino. ka lang ligtas. Doon ka lang makakaligtas. Manananggali na aswang Lupad ko rin. Matayapit ang oras. Dali, uy. May karanasang tubangan ba? Manananggali na aswang gusino. What if?
aswang gusino. Manananggali na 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 Hello? aswang gusino. Manananggali na aswang gusino. Tsaka, makita mo yun mamaya. Inisin ko yung aswang mamaya. Inisin ko aswang mamaya. Manananggali na aswang gusino. Manananggali na aswang gusino. Ano, lilipad pa yung aswang? Manananggali na aswang gusino. Manananggali na aswang gusino. Manananggali na aswang gusino. Manananggali na aswang gusino. Asan yung aswang? Manananggali na aswang gusino. Nalilipad. Manananggali na Aswang. Manananggali na aswang gusino. Manananggali na aswang gusino. Ah. Manananggali na Manananggali na aswang gusino. Manananggali na Matahulog. Ano ba na warning? Anong warning yun? Manananggali na aswang gusino. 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 Manananggali na aswang Iho, kapag dumating ang gabi, mag-ingat ka. Narito ang aswang, ang manananggal. Kung ayaw mong lamunin ng dilim, magtago ka agad sa kubo. Doon ka lang ligtas. Doon ka lang makakaligtas. Sharon! Hoy, mga Manananggali na aswang gusino. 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 Manananggali na Kailangan ko makauras ko eh. Bye-bye. Lagan ako eh. Atak! Patay kita tanan. Awag, gupot sa aswang. Patay! Patay! Yay! Manananggali na aswang gusino. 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 Lain tabi.
Manananggali na aswang gusino. Manananggali na aswang gusino. Manananggali na aswang gusino. Manananggali na aswang gusino. Manananggali aswang gusino. Aswang gusino. Manananggali na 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 Iho. Meron alagang asong. Ang manananggal. Kung ayaw mong lamunin ng dilim, magtago ka agad sa kubo. Doon ka lang ligtas. Doon ka lang makakaligtas. aswang gusino. Manananggali na aswang gusino. Manananggali na